Witam serdecznie Was w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy, kochani, piec razem serniczek. Serniczek będzie z sera z wiaderka. Ale zaczynamy od upieczenia spodu do tego sernika. Tutaj mam 35 deko mąki. To są takie dwie duże szklanki. Szklanka ma 250 ml. I to takie wtedy szklanki z mąką szczupkiem. Do tego dodamy szczyptę soli. Dodam szczyptę soli. O. Do tego dodamy 1 łyżeczkę proszku do pieczenia. To jest cukier waniliowy. O, proszek do pieczenia. Tak mi już naszła ochota na serniczek. Ten serniczek, o, taka jedna, taka dość czubata, o, taka o. Proszku do pieczenia. 2 łyżeczki cukru waniliowego. Naszła już mnie ochota na sernik. A ten serniczek będzie taki bardzo puszysty. To nie będzie z tych ciężkich serników, puszysty. Do tego damy 1 żółtko i 1 całe jajko. Tak. Do tego dodamy łyżkę gęstej śmietany. Kwaśnej najlepiej. O, łyżkę gęstej kwaśnej śmietany. Tak. Zaraz. O. Tak. I do tego dodamy, ja daję 3 łyżki, 3 łyżki cukru. Raz. Kto lubi bardzo słodkie, dodać sobie więcej. 3. Mi wystarczy tyle cukru. I na samym początku będę ścierać margarynę. Kto chce, może dać masło, ale masło teraz takie drogie. Ja zetrę na samym początku zetrę 200 g margaryny i zobaczę, czy to będzie wystarczająco, bo zawsze margaryny dotrzeć kawałeczek można. A jak już jest za dużo, no ja sobie tak zetrę. Tu jest w kostce 250, więc taki kawałek mały zostawię. Fajnie się nawet ściera, bo była troszkę w zamrażalniku. O, żeby mi się właśnie... I taki kawałek zostawię. O, zobaczymy, jak to wyjdzie. I pierw zrobię to łyżką. Pomieszę. I teraz będę z tego kleić ciasto. No i wracam do Was z powrotem, bo widzę, że ciasto się nie zrobi. Trzeba będzie troszkę margaryny. Jednak jeszcze chyba pójdzie cała kostka. Także starłam w sumie 250 g margaryny na 35 deko mąki, to znaczy 2 czubate szklanki, szklanka 250 ml, mąka 500 pszenna. No teraz powinno się już. Także zagniatam i do Was wracam. Ciasto już się fajnie zagniata. Jego długo nie trzeba wyrabiać. I o, widzicie, jak fajnie. Tak. Włożę miskę, aby się połączyły składniki. I na chwilę, na te 20 minut
włożę ciasto do lodówki, żeby się troszkę po prostu, żeby ciasto po prostu trochę odpoczęło, ale na nie więcej niż 20 minut. O. I będziemy wyklejać blaszkę. Także do zobaczenia później. No, wracam do Was z powrotem. Moje ciasto już odpoczęło. Wyciągłam właśnie je z lodówki. Miało tam 25 minut. Przyszykowałam sobie tortownicę. Blaszkę. I teraz po prostu tym ciastem będę wyklejać blaszkę. Ja normalnie wyklejam w ten sposób. O. Robię sobie ranty, też wyklejam, żeby nie tylko sam dół, ale to mówię, to jak chcecie. O, w ten sposób będę wyklejać. Włączyłam sobie już piekarnik, grzałka góra, dół, temperatura 180 stopni, bo będziemy podpiekać właśnie ten spód. Jak wykleję, tak pokażę, do Was wrócę. No, jak widzicie, ja już wyłożyłam klamerki, co mi trzymały papier do pieczenia, ściągłam. Zostało mi kawałeczek ciasta, odrobinka, kuleczka. Ja takie właśnie spody, gdzie mi zostaje, zamrażam, ponieważ temu ciastu nic nie będzie i zawsze go później wykorzystuję na ciasteczka. Ja kiedyś taki przepis pokażę, bo już widziałam, że mam 3 takie kuleczki w zamrażalniku i trzeba będzie je wykorzystać, także zrobię z tego innym razem ciasteczka, także zobaczycie. Także nie wyrzucać tego do zamrażalnika. I teraz tak, piekarnik już mi się chyba nagrzał. Nie, jeszcze nie, ale za chwilę. Trzeba widelcem porobić pełno dziurek i będziemy wsadzać do piekarnika na około 10-15 minut. Po prostu patrzcie, zaglądajcie do piekarnika, jeżeli ono zacznie się już robić takie jasno brązowe, to po prostu wtedy wyciągamy i ciasto odstawiamy do wystygnięcia. Ale tak myślę, że tak około 10-15 minut zależy od piekarnika. Także wracam do Was, jak mi się upiecze, żeby pokazać. No, już do Was wracam. Ciasto mi się podpiekło. Powiem Wam, że było troszkę dłużej, bo było prawie 20 minut, nie wiem dlaczego. O, tak wygląda. Jak już są takie właśnie rumiane tu naokoło, nie wiem, o tutaj, to znaczy, że już o. Jest kruchutkie. Spróbujemy troszkę? Spróbujemy. No, bardzo dobre. Czekamy teraz, aż przystygnie i będziemy robić zaraz górę sernika. No, ja już jestem z powrotem, ciasto mi tam stygnie. Tutaj mam 8 żółtek, a 8 białek właśnie mi się ubiło w maszynie. 10 minut ubijałam z 2 łyżeczkami cukru. A tu jest 8 żółtek. Do tych 8 żółtek dam troszkę cukru, tak z 2 łyżeczki. Wanilinowy, tak. No. 1, druga łyżeczka. A jeszcze coś mam, bo znów zapomnę Wam powiedzieć. Ja robiłam te soki takie, co Wam mówiłam, z papierówek swoich i z buraka i wkładałam je do takich zwykłych, po prostu wypitych butelkach plastikowych i mroziłam w zamrażarce. Mówię, zobaczę, co się będzie i co się stanie z tego. I wyobraźcie sobie, że rozmroziłam sok, to jest akurat papierówka i buraczek. I sok rozmrożony, mrożony był jakieś tam 1,5 miesiąca temu. W smaku jest taki sam, jak go zanim go zamroziłam. Nic nie zmienił się smak. Wręcz zrobił się bardziej ładny, bo zrobił się bardzo klarowny, a cały osad, ten po prostu, bo ja miałam sokowirówkę, został na samym dnie butelki. Także
Można mrozić, bardzo smaczne wychodzą. Naprawdę, jakbym dopiero co zrobiła sok z papierówek. Dobra, wracamy do przepisu. Dałam... O, przyszła moja owieczka becząca. Pokazywałam wam taki budyń. Budyń o smaku sernika. Powiem wam, że ja go powąchałam, nie wiem, on sernikiem nie pachnie, no chyba, że jak się doda wody, to... Także jeden budyń, 35 gram... O, już zmniejszyli, było 40, jest 35. Boże, non stop zmniejszają. 35 gram... Ja mam 2, bo wszystko zależy od tego, bez cukru. Jaki macie ser? Są sery, które są bardziej rzadsze, a są sery, które są bardziej gęste, więc od tego właśnie zależy, ile dodamy budyniu. Ser zawsze proszę spróbować. Ja widzę, że no może, chyba że tam pod spodem będzie wodnisty. Czy jest kwaśny, czy nie, i wtedy dodajemy cukier, bo są różne sery. Mój nie jest kwaśny i nie ma żadnego smaku, taki sobie. 125 gram rozpuszczonego masła i przestudzonego rozpuszczonego masła. Też nam będzie potrzebne. I teraz tutaj do tego dajemy, ile kto uważa cukru, pamiętając, że 2 łyżeczki daliśmy już do białek. Ja sobie dam niedużo, bo ja nie lubię dużo cukru. 2. No tak myślę, 3 tutaj posłuchaj, może 4. Bo ten cukier będzie po prostu nam słodził ten ser biały. I będziemy to teraz miksować. Także nie będę was tam to będzie tak hałas. Jak zmiksuję, to no. Jajka podwoiły, są ładne. I teraz co będziemy robić? Będziemy miksować i podawać po takiej dużej łyżce tego sernika z wiaderka. No, dodaję już prawie końcówkę i powiem wam, że chyba ten ser jest jak taki jakiś, troszkę z wodą chyba. Zaraz zobaczymy, jak wszystko wymieszam. Jak to będzie wyglądać. Także mieszam dalej. No, ser już cały dałam. Konsystencja jest taka. O, takiej gęstej śmietany. Teraz do tego takim malutkim strumieniem będziemy mieszać robotem i będziemy wlewać 125 gram zimnego roztopionego masełka. Masło wolaliśmy, wszystko jest w porządku. Wygląda trochę jak taki gęsty majonez. I teraz będziemy wsypywać i mieszać, tylko już nie musimy już na takich bardzo dużych obrotach. Ja dam na razie jeden budyń, zobaczymy. O tak. O. Zobaczymy. Pamiętajmy, że jeszcze dodamy tutaj białka. Jakby ktoś nie miał budyniu takiego sernikowego, no to może dodać zwykły budyń. Ja po prostu chcę wypróbować, ale czy on zmienił? Mi się zdaje, że nie, że to chyba ściema z tym budyniem. Bo bardzo dobry był, mówiłam wam, taka edycja limitowana, Ajer Koniak z Winiar. O, to jest, ten budyń to jest ekstra. Najlepszy budyń, jaki kiedykolwiek jadłam. I chyba, wiecie co? Chyba nie będę dodawać jeszcze jednego budyniu. A może dam troszkę chociaż. I z drugiego budyniu dam
ze 2 łyżeczki jeszcze. O, dam jeszcze ze 2 łyżeczki za ten. Mówię, wszystko trzeba właśnie zależy od tego, jaki mamy ser w wiaderku, jakie jajka są duże. No 2,5 wystarczy. 2,5 łyżeczki zakręcę i zaraz wracam. Nie wiem, czy Wam mówiłam, ale proszę sobie nastawić piekarnik tak na 170 stopni z termoobiegiem. Sernik zazwyczaj piecze się godzinę czasu. Ale to wszystko, tak jak mówię. Oj, nie ubiły mi się te. No trudno. I małymi porcjami. Dobrze, że nie wlałam wszystkiego. Tylko tą pianę wezmę z góry. Nie ubiło się. No czasami tak bywa. Więc już na to nie poradzę. O. Także nie będę brała tego z dołu, tylko samą pianę z góry wezmę. O. I delikatnie mieszamy. Nic nie szkodzi trochę. Po prostu będzie tak jakby o jedno białko mniej. Chociaż tak długo ubijałam. Ubijałam prawie 10 minut. O. Także tego spod spodu nie dam. O. Zaraz Wam pokażę, co mi też czasami się nie udaje. O. Ale to nic nie szkodzi. Przemieszamy i mówię, sprawdzać piekarnik, jakby się piekło za szybko, po prostu zmniejszyć. A w międzyczasie, jak będzie się piekło, to ja Wam pokażę. Jeżeli zacznie pękać ciasto na górze, to znaczy, to jest bardzo dobry znak, że właśnie ciasto się piecze. Dobrze się piecze. Także to. O, widzicie, troszkę mi zostało i ja tego po prostu, dobrze, że nie przechyliłam. To po prostu się białko nie ubiło. Porządnie wymieszamy, o, żeby się... Będziemy nalewać na blaszkę i od razu stawiamy do piekarnika. Nagrzanego do 170 stopni z termoobiegiem. Ja piekę z termoobiegiem. No i myślę, że wszystko dobrze. Jak tak niedobrze wymieszamy, to po prostu będą takie białe, zostanie od białka. Wylewamy. Tak. Rozprowadzam, żeby było równiutko. O. Tak. Wymiary blaszki Wam później powiem, jak będę pokazywać ciasto, bo zapomniałam zmierzyć. Dobra. I wstawiam do piekarnika. No, u mnie czas już zbliża się ku końcowi, także niedługo będę sernik wyłączać i zostawię go w piekarniku. To, że on tak popękał, widzicie, po prawej stronie, po lewej stronie jest pęknięcie, to tak ma być. Po prostu to świadczy o tym, że sernik się dobrze piecze. Ja po pół godzinie zrobiłam po prostu tak, że termoobieg z grzałką tylko dół, dlatego że za bardzo mi się zaczął przypiekać wierzch sernika. I przed wyciągnięciem sprawdzę tylko, w środek wbiję patyczek i zobaczę, czy na nim jest ciasto. Jeżeli nie ma, to wyłączam i uchylam bardzo delikatnie drzwiczki i tak właśnie on będzie stygnął, ale
chcę Wam powiedzieć, że ten sernik, on opadnie trochę, także nie bójcie się, to jest normalne, bo po prostu on jest tak nadmuchany, że on troszkę opadnie, ale i tak będzie wspaniały. Później pokażę Wam zdjęcia. Także do zobaczenia, jak się przepis podobał. Proszę o łapkę w górę.